Тҟәарчалтәи ареабилитациатә центр ахь иныҟәоит еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу, зылшара ԥку ахәыҷқәа. Џьулиета Ԥлиа лыԥҳа 17 шықәса лхыҵуеит. Лара дхәыҷы аахыс ДЦП ачымазара лымоуп. Дныҟәоит ареабилитациатә центр ахь. Ан илҳәоит, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа иҵегь ацхыраара шрыҭалатәу. Надо детей этих выводить, общаться с другими, не замыкать их в доме, в школе какой-то. А их надо куда-то выводить, вывозить с такими же детьми, как и они, чтобы они общались и развивались в дальнейшем, конечно, обязательно. Нанули Ҭориа Чхәарҭалтәи абжьара школ аҟны аус луеит. Лара Тҟәарчалтәи ареабилитациатә центр ахь иаалгоит ахәыҷқәа. Избанзар, ақыҭараҿы иҟам алшара, урҭ ацхыраара рыҭаразы, ҳәа азгәалҭеит лара. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зцәажәара ԥку, зымаха-зышьаха аус амуа уҳәа. Хәыҷык ацәажәара зцәыбаргәу, анбанқәа цқьа иззымҳәақәо ыҟоуп, ара логопед дрымоуп. Уажәы иаҳа хәыҷы еиӷьны дцәажәо даладыргеит. Егьи аганахьалагьы даара ирыцхраауеит ари ацентр ахәыҷқәа, 10-ҩык рҟынӡа иныҟәаҳгоит ҳара арахь. Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны еиҿкааз арлахҿыхратә уснагӡатә ахь ааԥхьара рыман Галтәи Тҟәарчалтәи ареабилитациатә центрқәа рахь иныҟәо ахәыҷқәа. Дара ирзаԥҵан аныҳәатә гәалаҟазаара. Акультура ахан аҟны рхы аладырхәуеит Галантәи, Тҟәарчалнтәи, Очамчырантәи ахәыҷқәа. Апрограмма аҟны ахәыҷқәа ирбарц рылшоит еиуеиԥшым ахәмаррақәа, еиуеиԥшым аччархәқәа, ашәаҳәарақәа. Ауснагӡатә иалахәыз ахәыҷқәеи урҭ рааӡаҩцәеи ирзеиҿкааз аныҳәа агәалаҟазаара рнаҭеит. Асмаҭ Шьакаиа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.